YouTube ayidingi formality. Yabo so funeka ube ne-intros I don't like it. Don't like it? Otherwise, how's it? I'm winning. And yourself? I'm good, brother. I'm good. Izolo. Yeah. Yes, but when movies? I'm not a movie person, but got quick girlfriend, yes, because just to satisfy. Yeah. What type of movies? I like high school movies, romantic comedy, basic movies, not adventures, but like into is basically I'm not I'm to violence. But the last movie because I bukela I forgot Kamala. She really did enjoy it. Hello, excuse me. I know it's I think it's 2 series such as right too. Yeah, so that's the kind of movies which I like to watch with her. Not alone, you know? Romantic movies. But ingxaki movies. Uba umbuza igama lakhe. Wena niba uthanda ndibukele imovie ethi andizazi. But what I know is that zininzi iimovies second azibukela. Amagama azo ndiyalibala ngoba ndithi igama layo but ke sendiyibona imovie. Going okay, that's good. So ndisandova. The trending news. So Mjita Sando Solid. Siphelele. So azondaba ezimnandi. Zindaba ezimbi kakhulu kwaye futhi ezisichaphazelayo. What is your take? So I think we have touched the issue of mental health when we started to broadcast when we were starting to shoot Facebook Live. I want to end up here Gowana. And one of the things which we failed to touch was kukhona abantu abathethayo, you understand, but ekubeni bethethile but still they unfortunately commit suicide okanye mhlawumbi babe victims the end product mental health, which is most of the time suicide, because it depends on the situations in which something which you cannot control is situation, but you control how to react. Sometimes if you fail to react in the proper way, in a stable way, we are part of the statistics, especially as men, because the statistics come to society. Otherwise, rest in peace. Siphelele, he has a great influence with social media and kwimpilo zabanye abantu, because more especially kubantu abangosisi, he had a sense of humor and he had influence at times where he used to share izinto which are close to his heart, and ezinye izinto which are so deep in his heart are the ones actually which led him kuba angabi nathi ngoku. May his soul rest in peace. Uthethile nyanye social media, but I'm not sure whether the level of ukumnceda kubantu ebeclose naye bebekuzama uthetha nayo okanye mhlawumbe bezigweba kwayena kwizinto ebekuzo. He must rest in peace indeed. Kanti isinike nombuzo man othi inoba yi-solution le nto ba vocal about your mental issues, your mental health, uba umephi ngoku, kuba yazi as much as uzoba vocal ngayo ingabithi laa nto awuna solution. You are only vocal and making people be aware that they go through this nam ndi-part yabantu abafila kanje, so it is okay to feel like this, then after ndizive kanje, then this is a solution, because that could be the message yobana okay nam ngoku ndiraise apha esami isandla ndithi
kulamntu ebe depressed eziva kanje kwaye futhi naye communicate nandi ngomnye wabo, and ke ngoku isolution yalowo nto after uthethile nansi yobana ndizokuzibulala, ingaba isolution yaloo nto kuba ngoku kasizofixa ngoku mhlawumbi kumele sifixe loo nto ngokuba what is the purpose yoba vocal, what is the purpose of making people be aware of i-situation yakho mentally, of what you are going through, yezinto zi-encounter in life. So like I will just more be based in males because I'm a male. I'll make an example. I am trying to quote like the reason why men commit suicide is because if they are stuck in an environment and they don't see a way out, that's when they commit suicide. You understand? And we are a breed of a pride. You understand? So it's one of the things which makes us be unique and sometimes it be a danger to ourselves. It's like asithethi ngendlela yoba mhlawumbi man uthi ndithi ebusuku Anathi ayikho nina ndikwazi udlala manfundini yabona nale ngxaki kanje ndiyacinga nakanje yabona so it's a matter of like we have the point of being vocal at times, you know, you are vocal ngendlela yoba we experience le nto ngale ndlela ithile. Sometimes you don't see a way out. That's one of the things. You don't see a way out. You are young and it's something which you think will haunt you in the rest of your life. You understand? Yes, speaking is a great thing. That's an initiation stage. But going directly with psychologists, mental health professionals, that's where we take the step further. Because when you have mental health, you are bound to lose the confidence. And you lose the confidence. You are failing to trust it. Especially kubantu abaclose. Especially kumuntu kaya close xa sithi ufacele kwinto ethile yabo because ukujonga landlela oko even on a normal day. That's why if you find many abantu, they normally vent with strangers. That's where you vent. That's where you say everything. You understand? In a bigger perspective, but I've heard many cases, or I've watched many documentaries about who are facing their problems, who are facing their problems at home, who normally go and vent kubantu abazisayijika ngithi prostitutes kwabanye. So because they know sometimes ubana abazujudge apha environment. That's one of the things which the purpose yoba awufune solution uba ufuna nje uthethe kuba sometimes kaloku mhlawumbi just the side chick nje but you feel comfortable. Yeah, you're unfiltered. Are you expecting a solution, or sometimes you need someone who's going to listen to you and just to listen? Yeah, it's like a direct way of listening. Because like in social media, what is dangerous is you are publishing on how to feel. But when you get that comfort, you know that you don't have a close relationship with. You are not like also judge. There are many things which abantu like commit suicide for. Because abazenzile abanye abantu kungazoyisi kwezinye izinto yabona kwizinto like abazifihlayo yabona sithathe ngento ezinto ezinjalo. Athi azibhanisha about okay, there's no way out. That's the only reason. I think that's one of the reasons why amajita like they like kunzima escape balanansi because they don't see any way out. I think maniyazi mhlawumbi nendlela esikhuliswe ngayo thina as males
iba nayo i-affect in a long run. Uba ne-pressure from the get-go. Usandoqala ukuba ne-responsibilities, then feel pressure. Sometimes la pressure awuyifumani from abantu but uzinikeza yona. Ngokuba ujonga i-surroundings zakho, ujonga i-peers zakho, then ufile uba mhlawumbi usemva wena okanye ngoku ngowuna this and that, and i-solution yezo zinto ikwalapha kuwe. Kuba as much as wisitsho uba okay kubalulekile uba ufumane umntu oza kumamela, ne ukwazi uthetha kuye angakujaji, kuba kuyabonakala ubana le fear kuthi yokokuba sizojajwa xa uthethe kanje, xa ugoa through this. Ngoku kuyabonakala uba ayisebenzeli loo nto, kuba bekufuze ubana sijonga abantu asele begoe through this nezinto esele bezenzile after begoe through this, then siziquestion ubana ithini isolution kuwe. Kuyazi ubana nawe and nathi sonke in fact sigoa through izinto, then ithini isolution kuwe as an individual. Ugoa through izinto zakho and then uzidefeate njani. Then what is the best solution to defeat izinto? Kuba mna personally ngoku nje just like le nto bendithethe kuqala into bana le nto bana wenze thina aware ubana ngoku kwenzeka this and that in your life, then the solution yobana sizawuva ngawe ngosekusithwa awukho uye wacommit i-suicide. Usibonakalisa uba yi-solution leyo into. Ewe andigqibi but kwabanye abantu ingasawunda ngelo hlobo uba after all these years usithi wena kukanje nakanje, then this is the solution. Kuba if ubumane okay usixelela uba kwenzeka this and that, ingathi ngomane mhlawumbi ubuza nee-solutions okanye mane usi-update uba okay after izolo okanye after ezinyanga zidlulileyo bendifila kanje, ndike ndazama le into and yandisebenzela okanye ayindisebenzeli. Okanye kwaba bantu thetha kubo kune-solutions abaza nazo okanye ii-comment ziye zithi I know what you are talking about. I have been there. Yabo. Then feel i-comfort loo nto, and then that's enough. It is not enough. Kuba siyaphela, and if asiyiqapheli le into iza kusigqiba, and as ixesha lihamba izaba sesona sifo sizawuhamba phambili esibulala abantu. Bendiyiva phi isithi abantu abacommit suicide, abantu abazamayo ucommit suicide qha bangaphumeleli ngokwe-stats zii-women's, but ezaba ziphumeleli. Then thina as guys kuba kaloku sifuna uba ibe yi-success le into ziye but zona zilow, but ke ngoku thina siye senze then ziphumele. Bona bayazama then andiyazi noba iyavakala like bayathemta but bangade banantsike bafikele kwipoint yoba mhlawumbi ibe yi-success, bayi-success iyabafailisha. Look, as you mentioned into yobana like we differ as women in terms of responsibility and expectations, as like kuwe uthi noba mhlawumbi ngikoluku vele uyazi mhlawumbi uba I think most of amadoda into yobana fune wakhe ikhaya. That is expected alone into yobana wakhe ikhaya, kubekho into ebonakalayo uyenzileyo. So by the time mhlawumbi ufika, let's say ufika apha eKapa ubona izinto azihambi kakuhle and ubona uba mhlawumbi yonke iyakupressurize loo nto, ezinye izinto awuzithunywa. Qaphela, awuzithunywa, yinto lapha kufuna uyenza uqonda uba ndiyazama, akukho success kuyo yonke le nto endiyenza, ndiqonda uba mani what's the point of me uba ndi-exist. Yabo. So iye ke ngoku kwinto yobana
enye into sibethayo we lack proper mentorship directly. Yeah, one. It's like inakasosuka pha enantsikeni, let's say bungene ezilalini, you lack proper mentorship because you learn about izinto ezi-basic. Yabona about, okay, this is what is expected of you. Yabona, but how can you do le nto expected kuwe, under which conditions? What are you going to face as a person? You understand? Which is it reverse responsibility which a man needs to play in yobana the increase as elalamanani. You understand? Because kwaseku even akasesingena, yabona, like we don't discuss just when mental health, yabona, we men. We only discuss what we are responsible for. Tina says a man, in which we lack. Because it is taboo about feel like this, but not weak. Yeah. So feel like a kanjani. Yeah, well. I quite accepted. Are we on that? Yeah, well. In that, and good for like it's like you make a plan as a man. Make sure that you bring the food in the table. So zubuza by izenzani. That's the literature, like the basic literature which we have. You understand? That's one of the reasons abanye abantu uqonda benza izinto abazisola ngazo just to bring the food on the table. Then ezanto zibahonde yabona bangakwazi uzisasena engqondweni. There was no teaching how to bring food on the table. Yeah. And these are the resources to use so that you can bring food on the table. There are no teachings. There are no teachings. But you expected to uzena. Yeah, and it is specified exactly into bana. Look, dude, and you will not question into by izenzani into tea. Yeah, but as long uzonantsika kowenu. So that leadership that we need as a man, like in the mentorship and the how can we groom young men, how can we groom into leadership and into siyazi into xa sele break her down ukhona uta Oscar ozokwazi mhlambe ndiye kuye ngithi ngithethe naye yabona. Our parents and our fathers now they won't like necessarily, and some of them won't understand into your mental health because it was really experienced in the last yabona won't understand into bana intona gowisayo kangaka yabona. So but now we need to make sure now as this generation which is our lendiyenzekayo we groom. We need to have conversations namajita let's be proactive first of all and be kubantu selebe nezingcinga sibe reactive yabona how to prevent eneneni guys. I like it. That's my opinion. That is not the solution. That is not the solution. Noba mhlambi kunzima kangakanani, but it is not the solution because into yenzayo by doing that the next person close now yabona uzoyenza nakuba uyibone isolution. It is contagious. Into as negative they are easily contagious. Bazingakwazi mhlawumbe umchaphazela omnye umuntu makazenze yabona. We need to build a strong character yabona into abantu bayazi, okay, look, if you fail, get up, stand up yabona. If you are not willing bamhlambi, you are not ready, recuperate, but have a way of coming up. Recuperate usenza ntoni. You are building yourself, you understand? I think enye yezinto mhlawumbi leadership esiyinantsikayo sisingamadoda. I think it's more based ukuthi because stats they are more skewed kwicala lethu. Yeah. So meaning we have to go back there in the initiation school. Yeah. And plant teachings, pioneer new ways on how to defeat izinto. Kona there is something and that is deep that we get pioneer endabeni. And the expectations zezobana ubuye pha ungumuntu otshintshileyo njalo ungumuntu ngoku oza kubona irresponsibilities onazo nokwahluka kwazo ngoku uyawubungekayo kwi-initiation school.
but kuyacaca kona ukubana ii-teachings ezenzeka phaa azikho enough ngokokubana uzobuya the same, uzobuya ungena leadership qualities as enough, kuba kona kunyanzelekile uba kubuye amadoda that can be trusted to lead. But ke ngoku ekunyanzeleke ukubana aqale umuntu azijonge yena as indoda okubana am I capable to lead myself before ndizokugruma young boys. Ndithi okay, ukwenza leni mistake, it is okay, but this is a way okokuba ungakwazi ukuyidefeata, uphume out kuyo, okokubana nawe usithi nam ndandenze le mistake but ndathatha accountability, kuba kaloku zonke ii-actions zineziphumo and kuyanyanzeleka ukuba uzamkele and umelane nazo. And ndandidlule kuzo zikanje nakanje, andazi noba mhlawumbi okanye sibe siyagqwagqwana okwenzeka ntoni. Kona yona le into ilixhala, nam ndikwelapho elithi this is not a solution at all, and it is not. Kuba ngoku nami zawuthi ndijonge kuwe and bendiyazi situation yakho yonke, but at the end awungumntu owawuke wathi wawuze ucommit suicide. So ngoku xa bendisazi uba you are going through this but you are strong because ujonge back iminyaka usithi I have been through this but ndayidefeata ngale ndlela nangale ndlela, kodwa ngoku usuke wena ngoku wazibulala. So ithini ke ngoku loo nto kumntu close naye? Even if nam ndigowa through le nto ubugowa through yona, ithini laa nto? Ithi nam ekugqibeleni ndizawukhommitha okanye izandinikeza an option, noba bendingekayicingi kodwa ngoku i-option kuba umntu ebe-close nam and bendimazi okokuba ustrong kangakanani and ebendenza strong nam. So ngoku wenze this, then ithini loo yebo. Kona yona le ndidinga unqando and idinga unqando kuba ngoku iya iqhubeka kuba ngoku izoba ziiposts zobana oh wow, yo wayetshilo, okay, wow, and then what is a solution. Yebo. Hayi, like honestly kuningi yabona, and kuningi nje kuningi. We are facing different situations, honestly, singabantu. Like that's why sometimes we don't share situation as guys, because uzothi ask incinci lento yakho noyibalisayo inengqondo ekanje nakanje. That's where we need the professional help. That's not the way out. That's not the ideal way out in your mhlawumbi ke ufumane solution. You understand? So we really need to talk and act upon these things ezenzekayo, uyabo.